Jadi kali ini aku mau bikin video tentang unboxing. Ini aku kurang tahunya apa, karena ini surprise dari ibu aku. So thank you. So bagaimana video ini? Just like it started. Ini tuh kayak mainan aku wishlistin dan udah lama aku minta dan baru dibelikan. Tapi ini yang apa aku kurang tahu. So aku mau buka nih dari ini bisa kayak jeruk-jeruk gitu ya. Thank you ya ibu. Kita buka dulu. Ini surprise gitu, aku juga belum tahu. Dan adik aku juga dibelikan ya guys, tapi sudah dibuka. Kita buka dulu ya. Oh my god. So aku dapat mainan Tayo. Ini tuh wishlist aku guys. So ini menurut kalian tuh ini hal sepele, tapi ini mah favorite. Karena aku suka sama mainan Tayo. Akhirnya aku minta yang warna biru dan kayaknya nggak ada yang warna biru, makanya diberikan warna merah. Boneka aku Tayo juga warna merah, jadi couple. So kayak gini, bagus kan? So kita buka, ini tuh kayak gini belakangnya. So, kita buka. Ini ada warna apa ya? Warna biru, ada warna kuning, ada warna hijau, sama ada warna merah. Warna merah tuh. Aku merah ya. Kita buka dari sini ya guys. Video ini bukan bermaksud untuk pamer atau sombong. Kita buka dari sini. Ini dia mainan Tayonya, lucu banget loh guys, so cute. So ini dia lucu banget tuh, kayak kecil gitu, dan ini sama nomornya. So thank you buat mainan Tayonya. Oh ya guys, dan tanggal berapa? Tanggal 18 atau 17 itu ulang tahun adik aku, jadi aku mau bikin surprise. Dan akhirnya kan besok kayak tanggal berapa? Udah bulan Ramadan, udah puasa. Dan besok kayaknya aku mau bikin video tentang Ramadan special. So ya guys, segitu dulu video kali ini. Semoga kalian suka, tapi jangan lupa di like, comment, dan subscribe. Dan video ini bukan bermaksud untuk pamer atau sombong, karena aku pengen cuma bikin video ini karena biar buat senang-senang gitu ya. Bye bye.